Welcome back to my YouTube channel. Don atum, nanglitum si neli channel along subscribe kerang pote like ik channel along ber ik klak tha don atum. Neli ta asapso Mukrang bek ke-et alam kethan ton thandunpo sitame neli ke Mukrang bek ke-et ane phudundelo don atum. Sita neli lam than parju iknon. Adunthu birta kelongdun abang ke birta chobai parpho klang ikpo pusi Nukangthong pherangke pen neli pen birta nangpale. Adunthu birta kelongdun ateng ke alu ke-u voti ke-u balang si junpon verlo pote ebang thiji puta birta longdun. Adunthu birta kelongdun ateng ke Mukrang bek ke-et apiso kangchek ejong Mukrang bek ke-et ta chuching tipo pusi Nukangthong pherangke pen birta nangpale. Lalo don atum, amat non abang ke birta chobai parpho alam ne chethanpon ikna. Birta chobai parpho neli than abang Sarlong Bir Media, neli kedo Chongkan Dongkamukam. Lalo don atum, Mukrang bek ke-et aphan neli choningri dunlo, alangli part 4 abang paklang asonte neli ning arongpikji alam abang ke part 1, part 2, part 3 ta do-etlo, amat la non abang ke part 4. Jo alam abang ke nangli abang ke part 1 ta hit det, lapen part 2 ta hit det, part 3 ta hit det. Mepikpik nangli lam ethan, lasi neli abang ke arju ingtungpiklo birta chobai abang ta, lasi nangli birta chobai part 4 abang nangli komantusi paklang ma pu chonghong ik dinglo neli. Amat lasi nangli abang ke ington ikri, la birta chobai abang ke nangli ke paklang ver nangpo mane neli ahin pen choningrilo nangliphan. Si paklangpo pusi ning kethelo nangliphan, lasi birta chobai part 4 neli kaike pu waiting, waiting pu chonghong ikkok pu neli lasi. Labangso video nangtum lasi langmesen pulote don atum lasi like, share, comment, subscribe ta pi iknon. Kardom.